أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Anhu'nun zamanının zikri devam ediyordu. Bugün aynısıyla alakalı olarak Kudüs'ün fethi 15 Hicri'de olduğuydu. Onun zikrini yapacağım. Hazreti Amr bin As'ın liderliğinde İslami ordusu Kudüs'ü çevirdi. Hazreti Ubeyde'nin ordusu da kendisiyle birleşti. Hristiyanlar kaleye girdiler ve daha sonra barışı kabul ettiler, fakat dediler ki Ömer gelip imza atsın, barış imzasın. Hazreti Ebu Ubeyde kendisine haber verdi. Hazreti Ömer radıyallahu anhu ashablarla istişare etti ve Hazreti Ali fikir verdi gitmeye. Hazreti Ömer o fikrini kabul etti. Sonra Hazreti Ömer Hazreti Ali Medine'nin amiri olarak görevlendirdi. Başka bir rivayete vardı, Hazreti Osman'ı görevlendirdiydi. Ondan sonra Kudüs'e yola çıktı. Hazreti Ömer'in bu yolculuğu alelade bir yolculuk değildi. Bunun gayesi düşmanlarına İslamiyet'in korkusunu vermek idi. Yola çıktığı zaman rivayetlerde vardı. Dünyadaki maddi krallarla birlikte birkaç kişi vardı ensarlardan ve muhacirlerden. Davul zurna yoktu. Bir köle vardı bir rivayete göre yemek için. Bir de her nerede bu haber ulaşırsa Hazreti Ömer Medine'den Kudüs'e doğru yola çıkmıştır. Yerinden sarsıyordu. Bunun izahatını detayları beyan edilmemiştir. Kısaca beyan edilmiştir bu yolculuğun Eliya bir şehir vardı. Orada Kudüs vardır. Onun çevirisi kimi yaptı ki çevirdi ve kim Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın huzuruna teşrif buyurması için ricada bulunduğu Taberi'de yazılıdır bu konuda şöyle. Hazreti Ömer bin As Hazreti Ömer bin Hattab'a mektup yazdı. Kendisinden yardım istedi. Yardım göndermesini. Hazreti Amr fikir verdi. Amr bin As mektup gönderdiydi. Hazreti Amr fikir verdi. Çok büyük savaşlar var önümde. Birçok şehir var ki orada savaş yapmamız lazım. Sizin fikrinizi, emrinizi ben bekliyorum. Bu mektup Hazreti Ömer'e ulaştığı zaman dedi ki Hazreti Amr bilgiden sonra yazmış olacak. Sonra Hazreti Ömer insanlarda munadi yaptırdı yolculuk için ve yolculuğa devam etti. Yolculuğa çıktı. Taberi'de yazılıdır. Hazreti Ömer'in Şam'a gelmesi konusunda onun sebebi şu olduydu.
Suriye'ye gelmesi konusunda Hazreti Ebu Ubeyda Kudüs'e ulaştı. Diğer şehirler konusunda anlaşmak yapmak istediler ve onun arzusu şuydu. Bu anlaşmada Müslümanlar tarafından lider olarak Hazreti Ömer ortak olsun. Hazreti Ebu Ubeyde Hazreti Ömer'e mektup yazdı. Hazreti Ömer Medine'den yola çıktı. Ancak Hazreti Ebu Ubeyde'nin rivayetine bazı tarih yazarları teselli içinde değildirler. Muhammed Hüseyin Heykel bununla alakalı olarak şöyle yazıyor. Bu dahi gereklidir ki biz bu rivayeti uzak görelim gerçekten. Bunun beyanatı şudur ki Hazreti Halid bin Velid yahut Ebu Ubeyde bin Cerrah kişisel olarak yahut birlikte Kudüs'ü çevirdiler. Taberi, İbni Asir ve İbni Kasir'deki yazılı olduğu gibi. Taberi'nin rivayeti vardır. Deniliyor ki Hazreti Ömer'in Suriye gelişinin sebebi şuydu. Hazreti Ebu Ubeyde Kudüs'ü çevirdi. Şehir ahalisi aynı şartlarla Suriye'nin şehirdeki insanlarla barış yapıldıydı. Aynı şartlarla barış istedi. Fakat bir şart daha koştular. Hazreti Ömer bin Hattab kendisi gelerek barışı tamamlasın. Hazreti Ebu Ubeyde Hazreti Emirül Müminine haber verdi ve Hazreti Ömer Medine'den yola çıktı. Diyor ki bu gerçek dişidir. Kudüs çevirisi zamanında Hazreti Ebu Ubeyde ve Hazreti Halid Humus, Halep, Antakya ve onun etrafındaki şehirlerdeydiler. Çünkü bu şehirlerde Herakl onlara mukabil Raha adlı yerde orduyu topluyordu. Ki geri göndersin onları. Bütün bu olaylar Kudüs'ün çevirisi gibi 15 Hicri 636 Hicri'nin olaylarıdır ve doğru şudur ki buna göre Kudüs'ün çevirisi aynı senede birkaç ay devam etti. Her ikisi kumandan ilerliyorlardı kuzeyde. Sonunda öyle ki Herakl kendi başkentine dönmesini mecbur ettiler. Öyle ki bunlar meşgul idiler. Böyle demesi ki onlardan birisi yahut her ikisi Kudüs'ü çevirdiler. Bu öyle bir şeydir ki asla kabul edilemez. Onun için kabul edilmez diyeceğiz. Yalnız bir rivayet baki kalıyor. Kudüs'ün çevirisi Hazreti Amr bin As onu çevirdiydi. O da uzun zaman devam etti ve Taberi bunun konusunda yazmıştır. Ve Kudüs'tekiler şiddetli bir şekilde coşkuyla Müslümanlara karşı koydular. Ve bu rivayet bizim fikrimize göre doğrudur. Çünkü bu mukabele karşılaştırma vardı. Onunla mutabıktır. Bellidir ki her Kudüs'te her saldırıya karşı onlara karşı koydular. Muhammed Hüseyin hakkında daha fazla şöyle yazıyor. Hayret edir ki Hazreti Ömer yalnız barışı için yoluyla birlikte gidiyor. Ve aynı şekilde hayrettir ki Kudüs ahalisi barışın tekmili için Hazreti Ömer'in Medine'den gelmesini talep ediyorlar. Halbuki biliyorlar ki eğer Medine'den bir kafile durmadan eğer yolculuk yaparsa onlara gelirse 3 hafta devam edecek. Onun için bence doğru şudur ki çevirinin uzunluğu ve Hazreti Ömer'in mektupları düşmanın buna karşı yardım talep edildiydi. Hazreti Ömer'in sabrı tükendi. Kendi yardım istendi kendisinden. Bununla birlikte Hazreti Ömer dahi çıktı yola ve Cabiye'de ikamet etti. O da Suriye ve Ürdün arasındadır. Burada Hazreti Ebu Ubeyde ve Hazreti Halid Suriye'nin fethi yaptılar. Her ikisine emir verdi Hazreti Ömer. Cabiye'ye gelip kendisiyle görüşsünler ki Hazreti Ömer onlarla ve diğer ordularla istişare ettikten sonra Kudüs için kolay bir yol seçebilsin. En faydalı yol. Atravi ve
Safır News. Hazreti Ömer'in gelişini öğrendiler. Bu dahi burada isim ihtilafı vardır. Arapçada, Arap kitaplarda Artabun yazılıdır. Fakat heykele göre bu doğru değil. Onu araştırmasına göre Atrabun'dur bu. Ve Safar News'un adı Arap kitaplarında Safru News yazılıdır. Ve Hazreti Ebu Ubeyde ve Hazreti Halid'in lehinde haber aldılar ki Hazreti Ebu Ubeyde ve Hazreti Halid her neyse bu diyor ki Hazreti Ömer bir yol aramak için hangi hikmete başvuralım bunları topladıydı. Hazreti Ebu Ubeyde ve Hazreti Halid ile Şam üzerindeki olayların haberini aldı. Anladı. Her iki lider, düşmanların liderleri Beyt-ül Makdis'in mukavemeti şimdi fazla duramaz. Bu yarışma zordur şimdi. Atrabun'dan bir Urdu alarak Mısır'a gitti ve yaşlı papaz mutmain olarak Müslümanlarla barış istedi ve biliyordu ki Amirul Mu'minin Cabiye'de ikamet ediyor. Cabiye kadar gelmiştir. Onun için şart koştu. Barış imzasını yazmak için kendisi gelsin. Cabiye ve Beytül Makdis'te o kadar yol yoktu ki Safar News bu ricasına mukabele budur ki ben onu doğru kabul ediyorum ve Suriye ve Filistin ile saldırısın olaylarıyla ilgili tarihe göredir bu tam uygundur. Her neyse bu mektupların ele geçirilmesinden sonra Hazreti Ömer'e nasıl benzedi bu konuda şöyle yazılıdır. Mektupların ele geçirilmesinden sonra bütün hesapları topladı Hazreti Ömer ve fikir aldı onlardan. Hazreti Osman fikir verdi. Hristiyanlar korkmuşlardır. Siz onların ricasını reddedin. Ve daha fazla aşağı düşecekler ve Müslümanlar onları çok küçük görüyorlar. Şart olmadan onlar silah bırakacaklar. Fakat Hz. Ali bunun aleyhinde bir fikir verdi. Ve Hz. Ömer'e Eli'ye gitmeye fikir verdi. Ve dedi ki Müslümanlar kışlık savaş ve uzun ikametine gösterdiler. Eğer siz teşrif buyursanız bunda sizinle ve Müslümanlar için emniyet ve afiyet ve iyilik vardır. Fakat eğer siz onları ümitsizliğe bırakırsanız bu sizin için iyi olmayacak. Onlar kaleye girerek düşman oturacaklar ve kendi ülkesini ve Romalı kardeşi tarafından yardım gelecek. Özellikle şu bakımdan ki Beytül Makdis onların lehinde çok yüceliğe sahiptir ve onların ziyaret yeridir. Hazreti Ömer Hazreti Ali'nin fikrini kabul etti. Bu yolculuk esnasında Hazreti Ömer ile birlikte diğer muhacir ve ensar dışında Hazreti Abbas bin Muttalib dahi vardı. Bu yolculuk konusunda bir rivayet vardır. Abu Said'den rivayet vardır. Hazreti Ömer kendi yolculuk esnasında sabah namazını kıldıktan sonra bir dostlarla birlikte otururdu ve onlara yüzünü çevirirdi. Sonra derdi ki her çeşit met Allah içindir. O bize İslam ve iman vasıtasıyla bize onur verdi ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize şeref verdi ve bize kendisi vasıtasıyla sapıklıktan hidayet bize bahşetti ve bölünmeye rağmen bizi birleştirdi ve kalplerimizde ülfet yarattı ve düşmanlara karşı bize yardım ettiği şeylere yerleştirdi bizi ve kendisi vasıtasıyla bize birbirimizi seven kardeşler haline getirdi. Onun için sizler bu nimetlerde Allah'ın hamdını yapın ve ondan daha fazla yardım talep edin.
ve Allah-u Teala'ya şükür üzerinde yürüdüğünüz nimetler konusunda Allah-u Teala'dan dua edin. Size onu sizlerinde tamamlasın. Çünkü Allah Azze ve Celle kendisine rağbet ister ve şükür edenlere kendi nimetlerini tamamlar. Hazreti Ömer bu yolculuk esnasında başlangıçtan geri dönüşüne kadar bu sözü her zaman söylüyordu. Sabahleyin ve onu terk etmedi. Bu bir mesaj her gün veriyordu. Liderlere haber verildiydi. Cabiye'de kendisiyle görüşürler Müslüman önderler. Bilgiye göre Yazid bin Ebi Sufyan ve Halid bin Velid vesaire orada istikbal ettiler. Suriye'de kalarak o liderlerde Arap'ın sadeliği baki kalmamıştı. Hazreti Ömer'in önüne bunlar geldiler. Bu heyetle geldiler ki beden üzerinde harip ve dibaç ipekleri vardı ve çok şan ve şefkat elbisesi vardı. Acemi gibi görünüyorlardı. Hazreti Ömer çok öfkelendi. Attan indi ve küçük taşlar attı onlara doğru. Siz o kadar acele acemi oldunuz. Onlar arz ettiler. Bunun elbise altında silahlar vardır. Yani biz onu bırakmadık. Sonra Hazreti Ömer dedi ki eğer bu ise o zaman doğrudur. Zahiri bakımdan bunları göstermek için böyle elbise giydiniz. İçten siz Araplar gibisiniz. Başka bir rivayette vardır. Yazid bin Ebi Sufyan arz etti. Ey Emirül Muminin, bizim elimizde elbise ve binekler çoktur. Hayat burada çok güzeldir. Mal çok ucuzdur. Ve Müslümanların öyle bir durumdur ki siz onu seviyorsunuz. Eğer siz bu beyaz elbise giyerseniz ve binekler binerseniz ve tahıl ve Müslümanlara yemek için verirseniz böyle vermek şöhrete sebep olacak ve saltanat için sizin için çok süsleyici olacak. Acemiler yanında sizde daha yücelik kazandıracak. Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki ey Yazid, hayır. Allah adına yemin ediyorum. Ben bu heyet ve durumu bırakmayacağım. Ben her iki dostumu bunun üzerinde bıraktım. Yani Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh. Bunlar nasıl ben onunla birlikte kaldım aynı durumda kalacağım. Ve insanlar için zinet ve süs kabul etmeyeceğim. Çünkü korkarım ki böyle yapmak Rabbim de beni ayıpdar yapmasın. Ve korkarım ki ben Allah insanlar arasında ben yücelik kazanayım ve Allah katında küçük düşeyim. Hazreti Ömer aynı durumda kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakır'ın hayatında nasıl idiyse sonunda dünyadan ayrıldı. Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında barış nasıl oldu? Ehli Eliya yanında nasıl oldu bu barış? Bu konuda tarih yazarlarının çoğu yazdılar. Cabiye yazında Hristiyanlar ve Müslümanlar arasında barış anlaşması oldu. Yazılıdır. Cabiye'de ikamet arasında Hazreti Ömer ordu içindeydi. Birdenbire birkaç binek geldi. Onlar at koşturarak geliyorlardı. Ve onlar kılıçları pırıldıyordu. Müslümanlar silaha sarıldılar hemen. Hazreti Ömer sordu ki ne var? İnsanlar onlara işaret ettiler. Hazreti Ömer dedi ki korkmayınız. Bunlar aman talebi için geldiler. Eliya'nın insanlarıydılar. Vatandaşları onlara barış anlaşması yazıp verdi onlara. Sonra bir rivayet vardır. Allama Balazri ve Muhammed Hüseyin Heykel yazmıştır. Barış anlaşması Cabiye yerinde Eliya'da olduydu. Muhammed Hüseyin Heykel kendi kitabında başka yerde şunu da yazmıştır. Anlaşma Cabiye'de olduydu. Müslüman ve Eli arasında bir anlaşma olduğu onun yazısı Tarih Taberi'de şöyle yazılıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Bu öyle bir amandır ki Allah'ın kulu Emirül Muminin Ömer Eliya'dakilere vatandaşlara verdi. Onların canları, malları, kiliseler, çarmıhlar, hasta her bütün kavme aman veriliyor. Hiç kimse onların kiliselerine girmeyecek ve onlar düşürülmeyecek. Onların kiliseleri azaltılmayacak ve onların kılıcına asla
onların hacına zarar verilmeyecek ve mallarına zarar verilmeyecek ve cebir yapılmayacak din konusunda ve onlardan hiçbirisine eziyet verilmeyecek ve Ehliya'da onlarla birlikte hiçbir Yahudi kalmayacak ve Ehliya ahalisine farzdır ki diğer şehirlerin vatandaşları gibi cizye versinler. Onlar Romalı fesadileri burada çıkarsınlar. Her kim oradan çıkarsa onun canın ve malına emniyet vardır. Korunmuş yere ulaşıncaya kadar kim Ehliya'da kalmak isterse barış içindedir. Ehliyeler gibi cizye vermesi lazım ve Ehliye ahalisi tarafından can ve mal ile Romalılara gitmek isterse ibadet yerlerini ve haccılarını bırakıp giderlerse onların canları ve ibadet yerlerini ve hacları aman emniyet içindedir. Bırakırsa yine bir şey yapılmayacak onlara. Öyle ki onlar korunmuş yere varsınlar. Ve Ehliye'de savaştan önce çiftçiler vardı. Eğer oradan birisi isterse kendi tarlasında kalsın. Ehliye vatandaşı gibi cizye verecek. Romalılar ile birlikte gitmek isteyen gitsin. Evlerine geri gelmek isteyen için geri gelsin. Onlardan cizye alınmayacak. Onların tohumları çıkıncaya kadar, yani gelir olunca onlardan cizye alınacak. Bu anlaşmada ne varsa Allah'ın sözü ve Resulünün sözü vardır. Zimmesi vardır. Ve halifenin zimmesi vardır ve müminlerin zimmesi vardır. Cizye vermeye devam etsinler. Bu anlaşmada Hazreti Halid bin Velid, Hazreti Amr bin As, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Muaviye bin Ebu Sufyan'ın şehadeti yazılıydı. Tarih İbn-i Khaldun'da yazılıdır. Bu anlaşmadan birkaç şey ispat ediliyor. Birincisi şu ki Müslümanlar kendi dinlerini kılıçla yaymadılar. İkincisi şu ki onların zamanında diğer dinlilere çok din hürriyeti vardı. Üçüncüsü şu ki yabancı kavimlerden zorla cizye alınmıyordu. İkamet etmek ve cizye konusunda seçenek vardı. Her iki konuda onlara emniyet verildiydi. Bu anlaşmanın haberi Ramla ahalisine verildi. Onlar Emirül Mu'minine aynı şekilde anlaşma yapmak için kararsız oldular. Filistin'in diğer insanların durumu dahi aynıydı. Lud'dakilere bir mektup yazıldı. Öyle şehirler dahi kapsamına alındı ki ondan sonra Müslümanların itaatini kabul ettiler. Bu mektupta Hazreti Ömer Lud'un vatandaşlarının can, mal, kilise, hasta, yaşlı ve bütün dinlere aman verdi. Ve dedi ki diğer Suriye'nin şehirleri gibi cizye verirlerse onların dinine cebir yapılmayacak. Ve inanç ihtilafı yüzünden başkasına zarar verilmeyecek. Bütün bu işlerden boşaldıktan sonra Hazreti Ömer Filistin'e iki yönetici görevlendirdi ve her ikisine yarı yarı verdi ülkenin. Alkama bin Hakim'in merkezi Ramla karar verildi ve Alkama bin Mucazziz'in Eliya. Hazreti Ömer Beytül Kudüs'a teşrif buyurdu. Bunun konuda yazılıdır. Hazreti Ömer Eliya'dakilara sığınma verdiği zaman ve orada orduyu oturttu. Cabiye'den Kudüs'a doğru yola çıktı. Yazılıdır ki kendi atına bindi. Hissetti ki kendi atı doğru yürümüyor sancı yüzünden. Hazreti Ömer için bir Türk asıllı bir at getirildi. Kendisine bindi ve o yürümedi. Ondan indi. Hazreti Ömer birkaç gün sonra kendi talebi itti atını. Onun üzerinde onu tedavi ediliyordu. Kendisi ona bindi ve Kudüs'e teşrif buyurdu. Kudüs yaklaştığı zaman Hazreti Ebu Beyda ve ordu liderler istikbal için geldiler. Hazreti Ömer'in elbisesi sadeydi. Müslümanlar düşünerek ki Hristiyanlar ne diyecekler? Kendisine kıymet değerli elbise verdiler. Fakat dedi ki Allah-u Teala bize onur vermiştir. İslamiyet'in onurudur. Ve bizim için bu yeterlidir. Hristiyan papazlara Hazreti Ömer'e anahtarlarını verdiler. İlk olarak Kudüs'e gitti. Sonra Hristiyanların kilisesine gitti ve onu gördü.
Hazreti Ömer Hristiyanların kilisesini gezdi. Namaz vakti olunca Hristiyanlar kilise içinde namaz kılmaya izin verdiler. Fakat Hazreti Ömer bu düşünceyle ki gelecek nesiller onu delil göstererek Mesih ibadetleri ele geçirmeseler dışarıda namaz kıldı. Ehliyada ikamet arasında Müslüman ordu amirleri Hazreti Ömer'e ziyafet verdiler. Yemek hazırlıyorlardı. Hazreti Ömer'e rica ediyorlardı. Onun çadırına teşrif buyursun. Hazreti Ömer'in onların davetini kabul ediyordu. Onlara onur vermek için. Hazreti Ebu Ubeyde Hazreti Ömer'e ziyafet vermedi. Hazreti Ebu dedi ki Ebu Ubeyde'ye senin dışında bütün amirlerden birisi yoktur ki bana ziyafet vermiş olmasın. Bunun üzerine Hazreti Ebu Ubeyde arz etti. Amirul Muminin ben korkarım. Eğer size ziyafet verirsem siz gözlerinize hakim olamayacaksınız. Yani hissi olacaksınız. Hazreti Ömer onun çadırına gitti ondan sonra. Bir de ne görsün ki orada bir şey yok. Yalnız Hazreti Ubeyde'nin atın kuru ekmek vardı. Onu getirdi Hazreti Ömer'in önüne. Sonra bir tuz getirdi. Piyale getirdi. Hazreti Ömer bu manzarayı gördü, ağladı. Sonra Abu Ubeyde'ye sarıldı. Hazreti Ömer sen benim kardeşimdir. Dostlarımdan hiç birisi yoktur ki dünyadan bir şey aldı. Dünya dahi ondan bir şey aldı. Sen dışında. Abu Ubeyde arz etti. Ben size arz etmedi miydim? Benim yanımda gözlerinize hakim olamayacaksınız. Yani ağlayacaksınız. Sonra Hazreti Ömer ayağa kalktı. Ondan sonra dışarı çıkarak ve Allah-u Teala'nın hamdü senasını beyan etti. O da zaten onun hakkıdır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okuduktan sonra dedi ki ey İslam ahalisi şüphesiz Allah-u Teala size verdiği sözü tamamlamıştır. Ve düşmanlar elinde size yardım etti. Ve bu ülkelerin varisi kıldı sizi. Ve yeryüzünde size kuvvet verdi. Rabbinizin nimetine şükür etmelisiniz. Kötü işlerden uzak durun. Çünkü itaatsizlik işleri çok az olmuştur ki Allah-u Teala birisine mükafat versin ve onlar şükürsüzlük yapsınlar ve tövbe etmesinler. Yoksa onların onuru selbedilir. Eğer tövbe etmezlerse şükürsüzlük yaptıktan sonra onların onuru son olur. Mükafatları geri alınır. Ve onların düşmanları musallat edilir onlar üzerine. Çünkü Eliye'de ordu ve ummallar vardı. Onun için Hazreti Ömer birkaç gün orada durdu. Ve buyruklar verdi. Bir gün Hazreti Bilal şikayet etti. Emirül Muminin bizim ordularımız kuş etini yiyorlar ve yumuşak et yiyorlar ve Müslümanlara normal yemek bile nasip olmuyor. Hazreti Ömer bu konuda sordu kendilerine. Onlar razı ettiler. Bütün her şey burada çok ucuzdur. Hicaz'da ne kadar hurma ve burada aynı fiyatta kuş eti veriliyor. Mecbur etmedi bunları yememelisiniz fakat emretti ki ganimet malından maaş dışında her yemek verilecek askerlere. Daha fazla detayları şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Yazid bin Ebu Sufyan dedi ki bizim evlerimizin fiyatları azdır. Biz bir müddete kadar geçinebiliyoruz. Bu şeyler Hazreti Bilal beyan ediyor, bulunuyor burada. Hazreti Ömer beyan etti ki eğer böyleyse o zaman doya doya yemek yiyin. Ben buradan geri gitmeyeceğim. Siz benim önümde bir firist ileri sürmedikçe fiyatların ve eşyaların ben şeyler ve köyde ki yaşayanlar Müslümanlar için firist hazırlayacağım. Ne kadar ihtiyacı varsa bütçe için her ev için un, arpa ve bal verin. Sonra zayıf Müslümanlara muhatap olarak dedi ki ben sizin için bir firist hazırladım. Sizin liderleriniz onların hepsini size verecekler.
Ve bunun dışında olacak bu. Beytül Mal için ben size göndereceğim. Eğer bir lider bunları size vermezse bana haber verin. Ben hemen onu azil edeceğim. Ehliya'da ikamet esnasında bir seferinde namaz vakti oldu. İnsanlar Hazreti Ömer'e ısrar ettiler. Hazreti Bilal'in ezan okumasını söylesin. Hazreti Bilal dedi ki ben azmettiydim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hiçbir kimse için ezan vermeyeceğim. Fakat sizin buyruğunuzu kabul edeceğim. Hazreti Ömer'in buyruğuna göre Hazreti Bilal ezan okudu. Bütün hesaplar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanına hazırlar ve o kadar ağladılar. Ağlayarak bitap oldular. Hazreti Ömer dahi o kadar ağladı ki hıçkırıkla ağladı. Hıçkıra. Kudüs'ün geri dönüşünde bütün ülkeyi dolaştı. Sınırlara korudu ve yönetim yaptı. Kudüs'e gelmesiyle Hazreti Ömer'in gayesi tamamlanmış oldu. Hangi yoldan geri geldiyse o aynı yoldan geri Medine'ye geri gitti. Cabi'ye giderek Faruk-ı Azam Hazreti Ömer birkaç gün orada oturdu. İkamet etti ve ondan sonra atın üzerinde yürüdü. Amirul Mu'minin Filistin'de yaptığı işler Hazreti Ali ve diğer Müslümanlara haber verildiydi. Medine dışında kendisini istikbal ettiler. Hazreti Ömer camiye Nebevi'ye girdi. Minber yanında 2 rekat namaz kıldı. Sonra minbere çıktı ve insanlar orada toplandılar. Ayağa kalktı ve Allah-u Teala'nın hamdü senasını beyan etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okuduktan sonra dedi ki ey insanlar şüphesiz Allah bu ümmete minnet yaptı ki onun hamdını yapsınlar insanlar ve ona şükür etsinler. Allah-u Teala bu ümmetin mesajına onur verdi ve birleştirdi onları. Ve onların zaferini gösterdi ve düşmanlar elinde onlara yardım etti ve onur verdi. Yeryüzünde kuvvet verdi. Müşriklerin bölgelerini, evlerini, mallarına varis kıldı. Onun için her zaman Allah-u Teala'ya şükür edin. O size daha da verecektir. Ve bu nimetler üzerinde Allah-u Teala'nın hamdını beyan edin. Size vermiştir onları. Daima bu nimetleri sizin üzerinde tutacak. Allah-u Teala bizi şükür edenlerden kılsın. Ondan sonra minberden indi. 1. Halife radıyallahu anhu şöyle beyan ediyor. Yeruşalim Kudüs'ün çevirisi esnasında papazlar dediler ki sizin halife gelirse biz kabul edeceğiz. Ona yönetim vereceğiz. Hazreti Ömer ani sadelikle yola çıktı. Köleyle birlikte sırayla ata biniyordu. Ebu Ubeyde arz etti. Siz elbiseyi değiştirin. Ata binin. Kabul etti. Fakat Bilal gittikten sonra ata indi ve dedi ki benim aynı elbisemi ve devemi getirin. Gitti bitirik yere attılar. Ana attılar ve dediler ki bu kumandana biz karşı koyamayacağız. Hazreti 1. Halife böyle beyan etmişler. Hazreti Müslim Maud beyan ediyor bu konuda. Kudüs'te bir mescid var. O Yahudiler için öyle bereketlidir. Nasıl ki bizim için Kabe'dir. Müslümanların zamanında Kudüs fethedildiği zaman Hristiyanlar istediler ki oraya gelerek Müslüman Hazreti Ömer namaz kılsın. Fakat dedi ki ben korkarım. Eğer ben içeride namaz kılarsam Müslümanlar o yeri ibadet yerini yapacaklar ve dışarıda namaz kıldı. Sonra Hazreti Müslim Maud yazıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanında Filistin fethedildi. Kendisi Kudüs'e gittiği zaman Kudüs'teki papazlar kendi anahtarlarını verdiler şehrin ve dedi ki siz bizim kralımız sizsiniz, camide 2 rekat namaz kılın ki teselli bulasınız ki bizim ve sizin mukaddes yerinizde namaz kıldınız. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki ben sizin caminizde namaz kılamam. Ben onların halifesiyim. Yani bu Müslümanlar bu camiyi sizin zordan alacaklar ve diyecekler ki bizim kutsal yerimizdir. Onun için dışarıda ben namaz kılacağım ki sizin caminiz elinizden alınmasın, kiliseniz. 17 Hicri'de Romalılar tarafından son çaba sarf edildi.
O çaba yüzünden Müslümanlar Suriye'de tam zaman Suriye ele geçirdiler. İslami zaferler gün geçtikçe genişliyordu ve hükümet İslamiyet'in sınırları durmadan devam ediyordu. Komşu saltanatlar korktular. Bir gün sıra bize geliyor. Cezire ahalisi Irak ve Suriye arasında yaşıyorlardı. Yazgard'ın ferar etmesinden sonra meyus oldular, ümitsiz oldular ve onun için Hırakal'a yazdılar. Eğer Müslümanlarla savaşmak ve onu dışarı atmak için denizden yardım gönderirse yardım edecekler kendisine. Hırakal düşündü bu konu üzerinde ve bu netice vardı ki bunda zarar yoktur. Cezire ahalisi tekrar mektup yazdılar. Anladı ki onun iradesinde bir zaaf yoktur. Baktı ki onlardan çok Hristiyanlar kendi dinlerine sımsıkı sarılıyorlar ve onun yanında ölmek daha kuvvetli görüyorlar. Hırakl Suriye meydanından uzaklaşalı bir sene olduydu. Kalbinde eski korkusu dahi baki kalmamıştı. Sonra gördü ki birçok sınır bölgeleri kuvvetlidir. Müslümanların saldırısına karşı koyabilirler. Onların savaş ordusu dahi korunmuş idi. Deniz kuvveti ve biliyordu. Müslümanlar denizden gelen her şeyden korkarlar. Bunun iradesinde kuvvet oldu ve Cezire ahalisinin talebi üzerinde meyil etti. Mektubunda kabileleri coşturdu. Himmetlerini azaltırdı ve dedi ki emir verilmiştir gemilere ordu ve savaş malzemesi getirerek İskenderiye'den Antalya'ya geliyorlar. Antakya 30.000 orduyla Cezire'den Humus'a doğru yola çıktılar. Hazreti Ebu Ubeyde bütün bunlara haber aldı. Hazreti Halid bin Velid'in fikriyle Nasrin'den çağırdı. Ve her iki kumandan karar verdiler. Düşman ile mukabele için bütün İslami ordular Kuzey Suriye'de toplansınlar. Antakya ve Hamad, Harb ve bütün orduların askerleri Humus'ta toplandılar. Burada bütün ülkede haber yayıldı. Herakl ordusu deniz yolundan geliyorlar ve Cezire kabileleri Humus'a doğru yola çıkıyorlar. İlerleyerek birbirine soruyorlardı. Kayser'in bu saldırısı nasıl biz buna karşı koyacağız? Herakl'ın gemileri Antakya'ya vardıkları zaman şehrin kapıları açıldı ordu için. Müslümanlar aleyhinde oldular insanlar ve kuzeyde isyan koptu. Hazreti Ebu Ubeyde Humus'ta sınırlı gördü kendisini. İsyancılar onu dört tarafını çevirdiler. Ve düşman denizden ve çölden ilerlediğini gördü. Arkadaşlarını topladı ve dedi ki ben Emirül Mu'minine bir mektup yazdım. Orada bu nazik zamanda kendisinden yardım talep ettim. Ondan sonra kendisine sordu. Müslümanlar dışarıda mı savaşsınlar yahut Medine'den gelen yardım için kalede mi kalsınlar? Halid bin Velid meydanda savaşmaya fikir verdi. Diğer orduların fikri şuydu. Kaleye girerek çabuk yardım talep etmeliyiz. Hazreti Ebu Ubeyde onların fikrini kabul etti. Kaleye girmeyi fikir söylediler. Hazreti Halid'in fikrine ihtilaf ettiler. Dışarı çıkarak savaş yapalım. Hazreti Emirül Mu'minine fikir yazdı. Hazreti Ömer asla bunu unutturmuyordu. Irak ve Suriye'nin İslami orduları böyle bir tehlike olursa İslami zarflar bu gibi belaya karşı olacak. Yani başlangıçtaki durum şimdi dahi olabilirdi. Onun için Hazreti Ömer Basra ve Kufe'yi şehir yapmaya karar verdiydi ve her ikisinin orada Müslümanların asker merkezleri vardı. Ayrıca her şehirde 4.000
asker görevlendirdiydi 7 şehirde. Hengami ihtiyaçları için hazır olurlardı. Hz. Ebu Ubeyde'nin mektubu kendisine ulaştığı zaman Hz. Ömer hissetti, dedi ki Müslümanların bu yüce kumandanı bir tehlike içindedir. Hz. Sa'd bin Ebi Vakkas'a hemen emir verdi. Gönderdi. Ne zaman sana mektup gelirse aynı gün Kaka bin Amr'ı yardım ordusuyla Humus'a gönder. Ebu Ubeyde orada sınırlıdır. Ne kadar çabuk bir şekilde yardım ona ulaşabilirse ulaşsın. Hz. Sa'd Emirül-Mu'mininin emrine tabi oldu ve Kaka'nın liderliğinde 4000 tecrübeli orduyu Humus'a doğru gönderdi Kufe'den. Muamele o kadar tehlikeliydi ki yalnız 4000 asker için gitmek yeterli değildi. Çünkü Cezire'den Humus'a gelenlerin sayısı 30.000 idi. Ve onların Hirakal Antakya'ya gönderdiği deniz yoluyla daha fazlaydı. Hazreti Ömer biliyordu ki onların adam şehrin buradaki insanlarla savaşıyorlar. Eğer o şeyleri bırakıp Hümes giderlerse bütün Suriye'nin nizamı kötüleşecek. Kaka Kufe'den yola çıkmayı emretti ve diğer buyruklar dahi verdi. Onların fikrini gösteriyordu. Cezire'den Humus'a gelen kabileler şu bakımdan cesaret gösterdiler. Biliyorlardı ki onların yenilgisi İslamiyet'ten uzaktır. Eğer biz onlara saldırırlarsa bu kabileler geri gidecekler. Ve Ebu Ubeyde ve onun ordularının zayıflayacak. Hazreti Ömer Sa'd bin Ebi Vakkas'ın mektubunda yazdı. Süheyl bin Adi'nin liderliğinde bir ordu Cezire'nin şehri Rakka'ya gönder. Cezire'deki insanlar Humus için onları kışkırttılar. Kılkisiye'nin vatandaşları aynı harekette bulundular daha önce. Diğer ordu Abdullah bin Osman'ın liderliğinde Nusiben içine gönder. Oradaki insanlar dahi Kırkisiya için Sırrı için karkıştılar. Sonra Harran Cezire'nin payitahtı idi ve Roha giderek oradan düşmanın dışarı çıkarın. Harran ve Roha giderek düşmanı çıkarın oradan. Üçüncü bir ordu Velid bin Ukba'nın liderliğinde Cezire'nin Hristiyanların Arap kabileleri Rabiye ve Tabu'a göndersin. Ve Ayaz bin Ghanım dahi savaş için gönder. Savaş olursa diğer liderler, kumandanlar Ayaz bin Haram'a tabi olacaklar. Bütün bu kumandanlar yola çıktıkları zaman Ehli Cezire Humus'un çevresini bırakarak Cezire'ye gittiler. Hazreti Ömer'in bu hikmetiydi. Orada toplanacağına hangi yerlerden bu geliyorlardı o şehirlere gönderin. Neticesi şu oldu ki onlar gördüler ki Müslümanlar bizim bölgelerimizdedir ve geliyorlar. Bunlar çeviri bırakarak oya gittiler. Fakat Hazreti Ömer yalnız bununla iktifa etmedi. Tahmin ettiydi ki yenilgi erittikten sonra bu deniz yoluyla asker göndermiştir. Kendi gücüne güveniyor ve kesin biliyor ki Müslümanlara mukabil olmak kudreti vardır elinde. Onun en büyük delili şudur. İskenderiye'den gelen kendi oğlunu kumandan yaptı Konstantin. Hazreti Ömer'in planına göre Kaka bin Amr 4000 bineci ile birlikte Humus'a gitti. Süheyl bin Abi Abdullah bin Osman, Velid bin Ukba ve Ayaz bin Ghanım Cezire ahalisi için gittiydiler. Onların şehirlerine. Ve Hazreti Ömer Humus iradesiyle Medine'yi bıraktı ve Cabi'ye yerleşti. Cezire ahalisi Humus'u çevirme konusunda yardım ettiler. Irak'tan İslami ordusunun geldiğini haber aldılar. Fakat bilmiyorlardı ki o ordu bize saldıracak. Ya Humus'a saldıracak. Onun için kendi şehirlerini, kardeşlerini kurmaya çalıştılar ve Romalıları bıraktılar. Bir gün Hazreti Ebu Ubeyde kalktı. Baktı ki Cezire'deki kabileler geri gittiler. Ve kendi ülkesine geri döndüler. Ve onun mukabilesi için yalnız Hirakal'ın
ordusu var. Orduları çağırarak dedi ki Romalıları mukabele için meydana çıkmak istiyorlar. Bunu dinleyerek Hazreti Halid bin Velid çok memnun oldu ve dedi ki Romalılar bu yeni bir hemen onlara saldırmalıyız. Hazreti Ebu Ubeyde ordu ya çok coşkulu bir konuşma yaptı. Dedi ki bugün sabit olursa, hayat olursa, mülk ve ülke onun olacağı, ölürse şehadet verilecek. Ben şehadet ediyorum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Her kim bu durumda ölürse ki müşrik olmazsa mutlaka cennete girecek. Ordu daha önceden sorduğu için hazır idi. Abu Ubeyde daha da onlara herkes silaha sarıldı. Hazreti Ebu Ubeyde Halb ve Hazreti Halid bin Velid Memna ve Hazreti Abbas Mesra ile birleştiler. Her ikisi arasında savaş oldular. Romalılar yenilgiye uğradılar. Kaka bin Amr Kufe'nin mürdisiyle Humus'a vardı. Savaş biteli 3 gün olduydu. Diğer taraftan Hazreti Ömer Suriye'den Cabi'ye gittiydik. Hazreti Ubeyde'nin elçisi geldi ve beyan etti ki Kaka'nın Humus'a gelmesinden 3 gün önce Allah Teala Müslümanları Romalılar üzerinde zafere ulaştırmıştır. Ve fikir aldı ki Kaka ve onun malı ganimetinden pay verilsin mi verilmesin mi? Hazreti Ömer mutmain oldu ve bundan sonra yolculuk yapmaya gelmesi onun için Hazreti Ubeyde mektup yazdı. Ehl-i Kufa ahalisine mali ganimet arasında ortak alınsınlar. Onların gelişinin haberi korkuttuydu düşmanı. O yüzden onlar yenilgiye uğradılar. Allah-u Teala Kufe'dekileri ceza hayır versin. Ondan sonra geri Mekke'ye doğru yola çıktı. Bu yenilgiden sonra Kayseri ümitsizliğe kapıldı. Sonra asla Suriye'ye yüz çeviremedi daha sonra. İsyancılar gördüler. Romalılar kaçtılar oradan gemilerle. Onların isyanı da öldü. Bu 17 Hicri'nin olayıdır. Ondan 3 sene sonra Hırakl 20 Hicri'de 641 Hicri'de öldü. Bu zikir daha gelecekte de beyan edilecek. Şu anda bazı merhumlardan bahsetmek istiyorum. Birinci zikir Chaudhry Said Ahmad Lakhan Kanada'daydı. İstasyon müdürü. 86 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi Hz. Chaudhry İskender Ali Bey'in ve Hz. Gujar Hanım'ın torunuydu. Hz. Chaudhry İskender Ali radıyallahu anh 30 Mart 1902 senesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat etti. 1904'ten 1928 senesine kadar Talim-ül İslam okulunda hoca olarak kaldı. İlk hocalardan idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi hayatında onları Talim-ül İslam'ında onları görevlendirdiydi. Chaudhry Said Bey onun torunuydu. Chaudhry Said Bey dahi Allah'ın lütfuyla din hizmetini yaptı. Ne zaman fırsat eline geçtiyse Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Karısı dışında 6 oğul ve 3 kızı vardır. Hepsi şu ya bu şekilde bu iyi terbiyet yüzünden cemaate hizmet ediyorlar. Bir oğlu Fahim Ahmed Lakhan murabbidir Kenya'da. Orada hizmet ediyor. Ve amel sahası oğlu yüzünden babasının cenazesine katılamadı. Allah-u Teala onlara sabır ve hafsala versin ve merhuma mağfiret eylesin. Merhum din hamiyetine sahip bir insan idi. Talip o yolcu iken 1953 senesinde Samudri şehrinde Meclis-i İran'ın celsasında diğer gayri Ahmedi ile birlikte oradaydı. Allah Şah Bukhari Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a behude suçlamalarda bulundu. Kendisi konusunda kötü dil kullandı. Hemen ayağa kalktı Said Bey ve o mollaya
o Molla'nın konuşması sırasında ona muhatap oldu. Sen yalan söylüyorsun ve susturdu onu. Molla dedi ki Mirza'yı yakalayın ve öldür. Kendisine dövdüler. Fakat bu arada jalsa muntaşir oldu, dağıldı. Daima evladına nasihat etti. Ahmediyeti konusunda başkasından asla korkmamalısınız. İkinci zikir. Muhammed Shahabuddin Naib Nasir Mir Bangladesh Naib Amir 12 Temmuz günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 18 yaşında 1964 senesinde bir rüya yüzünden Ahmediye cemaatine katıldı. Musi idi. Dinin hizmetçilerinden birisiydi. Birçok iyiliğe sahip idi. Hilafeti seven, imanlı, amanetsiz ve cemaatin faydasını bilen bir zat idi. Kendi ölümünden sonra vasiyet etti ve çandayı verdi. Onun oğlu Şemsuddin Ahmet Masum murabbidir. Merhumun evladı içinde 4 oğlu dışında 3 kız dahi vardır. Merhum kendi amcasının tebliğiyle etkilenerek Ahmedi olduydu ve kendi evinde muhalefete göğüs gerdi. Ve sabır ve istikrarıyla 1963 senesinde muhalefete göğüs gerdi. Sonra evini bırakarak Brahman Bariya ve daha sonra Dhaka'ya yerleşti. Daha sonra eski bir Ahmedi ailesinde evlendi. Bir özelliği kanaat idi. Ağza razı olmak ve sabır ve şükür ile geçinmeyi bilirdi. Onun emaneti yüzünden gayri Ahmediler dahi tüccarlar kendisine onur gösterirlerdi. Saygı gösterirlerdi ve bu bakımdan iyi bir ve ermiş bir zat olduğunu biliyorlardı. Allah-u Teala merhume mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Ondan sonraki zikir muhterem Raul Abdul Argentina'dan idi. Argentina'dan idi. 6 Eylül günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Oranın murabbisi yazıyor. Argentina'nın ilk Ahmedilerinden idi. Ahmediye cemaati ile Argentina'nın cemaati yeni bir cemaattir. Birkaç sene önce oluştu. Ahmediye cemaati ile ilk tanımı 2018 senesinde bir kitap fuarında oldu. Cemaat ile irtibata geçti. Gayri Ahmedi Müslüman dostlar kendisine cemaat konusunda nefret ettirmeye çalıştılar. Fakat buna rağmen programlara katıldı. Cemaatin programlarına. Ve o dostların etkisi yüzünden şüpheleri dahi vardı. Onu uzaklaştırmak için İngiltere jalsasına katıldı. Kendi parasıyla geldi buraya. Burada benimle dahi görüştü. Ve mülakattan sonra şüpheleri dahi yok oldu. Ve tam şerh sadr oldu. Biat etti. Biatten önce dahi aslında Ahmedi'ydi. Ahmediye cemaatin tebliğini yapardı. Fakat biat daha buraya gelerek yaptı. Ailesinde tek Müslüman idi. Onun dostları sona kadar cemaatten uzaklaştırmaya çalıştılar. Fakat istikamet ile Ahmediye'ye bağlı kaldı. Cemaat için çok ehemmiyete sahip idi. Daima kendisi ve yabancılar aleyhinde bir Ahmedi olarak kendisini tanıtırdı. Cemaatin işlerinde çok ihlas ile katılırdı. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Ve onun akrabalarına dahi Ahmediye cemaatiye katılmayı nasip eylesin. Namazlardan sonra onların cenaze gayiplerini ben kıldıracağım inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر